Jrai New Free, ơ lŏm kơkuh jih jang ayŏng amai adơi. Hrơi anai ƀơi Thái Lan ăt snăk, msĕ si lăm čar Việt Nam ah. Dŭm thŭn mơ̆ dŏ pơ anai anŭn mơi ăt ôh msĕ si thŭn anai, thŭn anai ăt snăk. Snăn mơ̆ anăk Đêga drei hing ang, mâo lŏn ala dap ngơ Yuăn pia 54.000 mét vuông. Ƀiădah anai anŭn kâo ƀuh anăk Đêga drei anŭn ƀu mâo lŏn čih bruă ngă hma lu, lăm čih tơ pia anŭn dơ̆ng pơ̆k dơ̆ng sang kĭn mâo mơ̆, kơ yua hơget? Kơ yua anăk Đêga drei ƀu hmư̆ ôh asăp Đêga drei, hmư̆ asăp pô mkăn, hmư̆ asăp tui hlơi asăp Yuăn. Snăn yơh ayŏng adơi drei anŭn ƀu hmư̆ ôh, msĕ si čăp ayŏng adơi drei ƀơi Mi dih, mơ̆ dah ƀơi Prăng dih, hmư̆ asăp kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam anŭn thŭn 1975 êlâo kơ thŭn 1975. Anăk Đêga drei mâo mơ̆ khăn ling msĕ si khăn krŭ. Đe pia anŭn, Yuăn kơ pia anŭn, Prăng kơ pia anŭn, khăn Phêrô anŭn, khăn krŭ. Khăn krŭ anŭn ah, msĕ si Pha Êmanuel ñu kŏ mjing, ñu ƀu kơdơ̆ng, ñu ƀañ dar ka ñu laĭ anŭn. Kơ huĭ kơnuk kơna Yuăn ñu lip, snăn yơh, Đêga drei đa anŭn ñu pia ngă khăn krŭ anŭn đa anŭn kơčăng kơ grat, nĕ grat, kơbiă hĕ, ƀu brơi ôh, či hui ƀu brơi ôh, kơbiă hĕ, mă ngăn kơnuk kơna Cộng sản, či điểm Yuăn pia anŭn, djai hĕ kơ pô. Đa mnĕ mnê, kơbiă hĕ, či điểm, kơnuk mă kơnuk kơna djai hĕ, anăk Đêga drei. Snăn yơh anai hĭn, mơ̆ mơ̆ng thê ôh anai hĭn, phung hrơi tị nạn mă ai tăm hrơi tị nạn, ƀiădah lăm ngă asâo Yuăn mơ̆ mơ̆. Snăn kâo rơlê anai Yuăn pia, kâo ám chỉ một nhân vật, một ai đó, tơ ñu hluh mă. Mông anai ñu ka mâo kơdah ôh, mông hrơi adih ñu kơdah, tui si ñu čih lăm dŭm hră, lăm 2 Kôrintô kơdrêč 5 lăm 10. Lăm jih jang drei dôk dơ̆ng ti sưng pơtao Yang Krist, phat kơđi tui si bruă ñu mă. Wơ̆t kơ dŭm hră, ñu čih lăm Kôlôse, lăm klei Yuăn ñu laĭ tơ̆n, kơdrêč 3, êlan, ñu pia êlan 25. Ñu čih snei. Hlăm klei Yuăn ñu laĭ. Snăn, brơi ayŏng adơi drei. Ñu čih snei. Ai làm điều sai trái sẽ phải bị báo trả tùy theo điều sai trái mình đã làm, không thiên vị ai cả. Ƀuh lĕ ñu, ñu mâo mĭt, ñu mâo wa, ñu mă bruă kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, mă bruă Mi hă, mă bruă Prăng, mă dah mă bruă Đêga drei. Truh hrơi lŏn Đêga drei mâo lŏn ala, ñu laĭ ôh mĭt kâo wa kâo ƀu snăn ôh. Arăng mâo mă bruă snăn ôh, tui si klei soh ih. Snăn mơ̆. Laih anŭn kâo hmư̆ hing ang ayŏng adơi drei anŭn kơnuk kơna srăng duah mơneč čang bi mdjiê. Mơ̆ng anai đưm dăp ayŏng adơi ta tơ anai čiăng mă či điểm, mơ̆ dăp bruă anai dih jih jang klei anŭn. Tui si msĕ si kâo răk tin nhắn ƀiă anai, tin nhắn msĕ si ñu dân thường, hlâo anŭn ah, msĕ si phung, anăn ñu hlâo, anăn ñu anŭn, ñu msĕ si lu yơh, lŏn ƀuôn dăp anai dih anai dân thường. Anŭn ñu mơdah rup anai. Ñu laĭ, ŏng thâo mơ̆ anŏ anai ñu laĭ. Anŏ anai ñu laĭ, ƀu Thái Lan laih ñu laĭ. Anai Thái Lan laih. Kâo laĭ tơ ñu anŭn, kâo ƀu quan tâm ôh. Kâo lŏng hơtŏh amĭ ama ñu mơtam yơh. Kâo không có gì để nợ, không có gì để vướng mắc. Tơdah ñu mă tŭ, ñu ƀu mă tŭ, ñu mdjiê tŭ, yua dah anŭn drei kŏ tui lĕ Yuăn laĭ. Drei djai kơ klei krŭ, klei djai kơ ƀuôn sang drei anŭn. Kŏn hơn anai djai ruă duam. Hlăm dŭm hră Bruă Ƀĭng Kna kơdrêč 5 êlan 29 ñu laĭ: Thà vắng lời Đức Chúa Trời còn hơn vắng lời người ta. Ih thâo yơh. Anŭn ah, Führer dôk dơ̆ng ti phung khua pô đê ñu laĭ, jăk brơi mơi hmư̆ asăp Aê Diê mơ̆ hmư̆ asăp ih. Jăk drei hmư̆ asăp Đêga drei mơ̆ hmư̆ asăp kơnuk kơna Cộng sản, hmư̆ asăp kơnuk kơna Cộng sản. Yuăn pia đừng nghe những gì Cộng sản nói, hãy xem những gì Cộng sản làm từ năm 75. Truh anai, tơm 50 năm laih. Glai ia drei rai, mtâo kyâo drei rai, kan riêng drei rai, lŏn ala hmam drei rai. Tơ ñu ba nao, ñu ba nao klei drŏng sah mơ̆ mâo ôh, tui si ñu čih lăm Yôhan kơdrêč 10 êlan 10 ñu laĭ: Kẻ cướp chỉ đến để cướp, giết và hủy diệt ñu laĭ. Ñu hrơi trŭn ti ngày mùng 10 tháng 3 năm 1975 ti Ƀuôn Thuột ñu blah. Ƀiădah truh ngày 30 tháng 4 năm 1975 ñu laĭ giải phóng. Ñu hrơi tơdah ala dap ngơ Tây Nguyên drei kơ ñu hrơi, ñu bi rai đôč, ñu tlĕ bi mdjiê bi rai. Laih anŭn ñu brơi Đêga drei anai hĭn si ñu đào tạo 21.111 vị mục sư. Ñu laĭ đi rao giảng vùng sâu vùng xa, ñu laĭ ép buộc brơi ñu tín đạo. Nhưng mà không được thờ phượng Chúa trên hết mà thờ phượng Đảng trên hết. Ngu à? Thấy không? Drei ngu vừa vừa thôi chứ, ngu vừa vừa thôi, Yuăn laĭ ngu vừa thôi. Drei dôk tơdih drei dôk gưt ñu. Drei reh truh anai ƀu drei dôk gưt lŏ ôh. Drei dôk tơdih drei huĭ dôk săm nao ba, drei dôk tơ anai ñu mâo dưi mă ôh drei. Anŭn kâo lăng sa video arăng dlê kơ klei Hàn Quốc. Hàn Quốc là nghiêm ngặt về an ninh, nghiêm ngặt về phong tục tập quán, ñu ƀu brơi ñu pia ƀuôn sang, ñu brơi ñu pia anŭn tiếp xúc thế giới bên ngoài ôh, kơ yua dah anŭn ñu brơi sa mơ̆ tơlơi ñu yơh, msĕ si kơnuk kơna cộng sản yơh. Snăn ñu đĭ dêh anŭn ñu brơi, brơi, brơi ñu năm tơm găn tơm, ñu ƀuh, msĕ si ranh giới anŭn ñu phŏng dêh tơm anŭn ñu nao qua ranh giới tơm. Wơ̆t dêh ƀu kĕk hĕ, đôm hĕ dêh anŭn ñu ran. Ñu ran anŭn sơngă arăng mơnah ñu, sĕ či ñu êgao hĕ anŏ ranh giới anŭn. Laih anŭn sơngă, laih phung ñu pia anŭn, Hàn Quốc anŭn, sĕ či arăng pia anŭn, Triều Tiên hăng Hàn Quốc anŭn mơ̆ mă ñu laih anŭn ba anŭn kăp tŭ sa ih drao laih anŭn arăng răm ga ñu huĭ, phung Triều Tiên ñu pia anŭn, nao bi mdjiê sa drao. Snăn mơ̆, drei UN, mrô sa Aê Diê, dua drei mâo UN. Klâo drei mă bruă kơ Đêga drei, djai tŭ, hơdip tŭ. Không có gì để mất, kĕt kơ mâo lŏ, hai bàn tay trắng. Snăn jih jang ayŏng adơi anŭn, đăm huĭ ôh tơlơi djai. Anŭn ayŏng adơi drei lĕ anŭn, huĭ pŭ Aê Diê snăk, huĭ pŭ Aê Diê, luar đôč. Hlăm Yêrêmi dŭm ñu laĭ, Yêrêmi 19 êlan 9 ñu laĭ, 17 êlan 9. Lòng người dối trá hơn là mọi vật, thật là xót xa. Kơ ƀơ̆ng bah ñu, blŭ ñu lĕ huĭ pŭ Aê Diê, nhưng mà Aê Diê tơlơi mĭn ñu anŭn, ñu huĭ kơnuk kơna cộng sản hĭn kơ huĭ kơ Aê Diê. Luar đôč. Snăn lu ayŏng adơi hrơi tơ Thái Lan, lu ayŏng adơi nao tơ Campuchia, thŭn, dŭm thŭn êgao lĕ anai, 10 thŭn. Ñu laĭ tơ UN, ñu laĭ tơ anai, kâo hrơi kâo jơ̆ arăng tơjuă tơlơi đaŏ, kâo čang tự do tơlơi đaŏ, mă hma kâo, mă mdê kâo. Không có tự do tín ngưỡng, ñu laĭ không có tự do tôn giáo, không có tự do đi lại anai. Truh tơ anai ñu drei hồ sơ UN anai anŭn song khĭn ôh. Không dám lên tiếng, huĭ anŭn mất quyền lợi. Ƀu wĭt Việt Nam ôh huĭ anai. Wĭt găt, mâo rơngiê kơ wĭt rơplĕ. Wĭt mă. Lu pô ayŏng adơi drei wĭt. Ƀu tham gia tơ mơ̆. Ƀiădah ñu pia êgao gôi lĕ, gôi kơnuk kơna cộng sản Việt Nam drei lĕ, ta wĭt drei ñu tĭng drao čơđi mơ̆. Tăng či, jăk drei djai ti ngăn ñu, drei mâo hing ang hĭn. Drei djai kơ ngăn ñu, drei mâo ênoh hĭn kơ drei djai dua duam. Djai ai mang. Kâo tui anŭn kâo tơlơi mĭn kâo. Snăn arăng lĕ anŭn huĭ kơ pơk sang mŏ anak, arăng ngă sat. Kâo nah Yuăn lĕ kĕ. Ñu čang nao sang kâo, nao sang amĭ ama kâo tŭ, kâo ƀuh kâo kăng lên tiếng jai, kăng dưm rup jai, lu jai, kâo ƀu huĭ ôh. Ih kăt. Ayŏng adơi kâo ƀu gưt ôh, Yuăn ƀe anai, Yuăn lĕ, drei lĕ gưt mơ̆ dah đaŏ ôh. Ƀu đaŏ ôh kơ tơlơi Aê Diê srăng brơi Đêga drei mâo tơlơi dưi. Ƀu đaŏ ôh Đêga drei, hmư̆ asăp Đêga drei. Đaŏ có nghĩa là tin, tin có nghĩa là hmư̆. Yơh. Snăn ñu ƀu hmư̆ ôh, hrơi adih anŭn truh mơ̆ lŏn čar arăng phat kơđi tui si ñu kă kâo anŭn mă bruă hĕ. Kâo kơ dên gang mơ̆, kơ yua dah tui si ñu čih lăm Kôlôse, tui si bruă ñu ngă, mơ̆ mâo thiên vị, mơ̆ mâo lĕ. Ih, anai adơi kâo, anai ayŏng kâo, mơ̆ djơ̆ anŭn ôh. Tui si bruă tơlơi phiăn. Năng hơdrĕč ñu soh, ñu phải chịu trách nhiệm. Tui si luật kơnuk kơna cộng sản ñu lĕ, 117 si luật ñu. 331 si luật ñu. Nah, anŭn nah. Anai ñu luật ñu pia anŭn, anai ñu mrô dưm nghị định 186 hăng 176. 100 anŭn ñu pia anŭn, 68 anŭn tŭm. Ñu brơi phạt lu biă. Lĕ 176 anŭn ñu lĕ tơ̆n săn tiền thưởng. Nah, snăn. Ñu brơi ƀuôn sang drei phối hợp. Ñu tố giác tội phạm, ƀu ñu mơneč ñu ngă. Anai hĭn ñu đăng trên trang mạng ñu lĕ anai kơnuk kơna ñu brơi ca ngợi và khen ngợi, ca ngợi kơ brơi bruă ñu mtrŭn anŭn. Sĭt ngă ih ƀuôn sang. Anŭn kâo tin chắc chắn tơdah ih thâo tơlơi kơpă ih nao Yuăn brơi chân lý. Anai mơ̆ mâo chân lý ôh. Tui si ñu čih lăm Habakuk, msĕ mơ̆, tui si ñu čih lăm Truyền Đạo đoạn 5 câu 8 msĕ mơ̆ ñu laĭ. Ñu mơ̆, ñu msĕ si phung ñu mă bruă kơnuk anŭn ñu hối lộ tham ô tham nhũng msĕ si ñu kơčuh hĕ kơ tơlơi pă ih nao anŭn. Msĕ si anŭn Đêga drei anŭn, ñu tơjuă ngă sat tui si ñu mơ̆ lăm anŭn ñu laĭ tơ̆n. Ñu mơ̆ ơi iêng kơ drei. Tăm piêng thing nua tŭ, mơ̆ quan tâm ôh drei. Ñu mơ̆ quan tâm drei ôh. Snăn Đêga drei anŭn, Yuăn pia kâo mĭn chắc chắn, trong Tết và ngoài Tết chắc chắn Yuăn sẽ xuống đường. Về ñu mrô ñu ban hành nghị định 168 và nghị định 176. Ƀuôn sang lu thất bại ñu pia anŭn, nao sĭ boh sa, boh, quả bưởi mơ̆ Yuăn pia anŭn. Ƀiădah anŭn thu mă mơ̆ dêh kơ. Ƀu lăng tip ôh kâo van xin Yuăn pia kâo kiăng ƀu brơi ôh. Anŭn sa čô anŭn từ từ čuh mă apui sang tuh kla săm lĕ čuh yơh. Yơh. Snăn ƀuôn sang lăng lu mta clip kơ ƀuh lăm, kâo čang phản ánh kơ tơlơi nghị định ñu pia 168 và 176 anai. Tơlơi anŭn ñu mtrŭn hơdră anai anŭn ƀuôn sang drei anŭn mâo tơlơi kơbiă hyu, mâo tơlơi dĭk bruă ngă hma, tơlơi tơpia anŭn dêh dâo đĭ ôh phương tiện anŭn. Ñu ngă snăn ƀu mă. Ñu pia ñu quản triệt, quản lý Đêga drei. Ñu pia anŭn anai, căn cước công dân. Số điện thoại ñu pia anŭn chính chủ, lĕ dêh anŭn dêh chính chủ mơ̆ brơi dêh ôh. Sĭt ngă Đêga drei vùng sâu vùng xa, wơ̆t jăn ñu ƀun mơ̆. Drei ƀun mơ̆. Ñu ngă snăn ƀuh mơ̆. Quyền lợi samơ̆, ñu ƀu mang quyền lợi kơ ñu đôč. Msĕ si xây dựng ñu pia anŭn êlan, ñu pia anŭn đường Hồ Chí Minh đoạn tránh phía đông giáp thành phố Buôn Ma Thuột anŭn. Từ Ea Tiêu tới xã Ea Ktur anŭn. Chiều dài ñu 39,6, gần tương đương 40 ki-lô-mét, chiều rộng 12 ki-lô-mét, 12 mét. Vốn đầu tư 1.500 tỷ lô. Anai, anai sĭt si ñu lịch thi công rồi đấu thầu anai dih, anai kéo dài thời gian truh kơ 1.800 tỷ. Ñu ngă êlan hĕ pô. Hlăm anŭn diện tích ñu pia hoa quả, kơyâo pơtâo arăng lĕ pơk sang ayŏng adơi ƀôn sang čang ngă. Ñu trả một thỏa đáng. Ñu đền bù một thỏa đáng. Ví dụ lŏn ta anŭn ví dụ ñu trả một sào 100 triệu thôi, 1 hecta là 1 tỷ thôi, nhưng mà ra bên ngoài ih blơi thử lăng. 1 sào. Tui mơ̆ 1 tỷ hă, có 2-3 tỷ 1 sào. Tui lĕ ƀôn sang tui hơdip kơ lŏn. Snăn yơh, lŏn êlan anŭn ñu pŏk, ñu pia anŭn êran wĭt êran nao dêh blơ̆ mnia ñu đóng thuế, ñu ƀơ̆ng. Ƀu mơ̆, ñu tŭm thâo ao ñu, ñu ba anak ñu hrăm ƀơi tar nước ngao dih. Ñu pia anŭn chơi xe ngon, lĕ sang ngon mơ̆ Yuan lĕ anŭn. Lĕ chơi toàn là tiền đô, pô ƀôn sang drei ư̆ lĕ pai. Nhất là phung mluk msĕ si Nay Lương anŭn, Y Thông anŭn, Rơlan Lâm anŭn. Anak ñu kơt, anak ñu hrăm tư tưởng Hồ Chí Minh, tư tưởng thối nát anŭn. Pơ anak ƀing prong cấp cao msĕ si anak Phạm Minh Chính, anak Tô Lâm, anak ƀing, ñu pia anŭn, Lương Cường mrô anai anŭn, nao hrăm nước ngoài, ƀu mơ̆, tư tưởng nước ngoài. Snăn mluk kah, mluk kơ ñu laĭ mluk, ñu laĭ ñu một trình độ văn hóa ñu laĭ, tơ ƀôn sang ñu mơ̆ dih ƀu ƀiă. Ƀiădah ñu thâo ôh kơnuk kơna ñu sŏ ñu, ƀơ. Tơlơi anŭn yơh, ayŏng adơi rơtlăng ƀĕ. Kâo chắc chắn kâo mĭn theo tui si kâo linh cảm, chắc chắn không bao lâu nữa Việt Nam sẽ sụp đổ, cộng sản, nước cộng sản sụp đổ. Vì lý do ñu nghị định 168 và nghị định 176 anai anŭn ngă kăng đơi, ƀôn sang mơ̆ mơ̆ lăng kơ biă hyu ngă ƀơ̆ng huă ôh. Truh anŭn kơ ƀôn sang ñu lên đường, ñu pia anŭn xuống đường anŭn, Yuan laĭ anŭn xuống đường biểu tình một cái. Cả Nam chí Bắc, kơnuk kơna cộng sản, chế độ ñu sẽ sụp đổ. Lúc anŭn ta wĭt mă adơi không sao. Sẽ chỉ ta wĭt adơi ta, tơlơi ta tưk lưng.